Aina. Ogotera chinamba isano isatu. Ekebunge ekemo. Nekora siyo kobwati. Kebunge ekemo nekora. Ogotera namba 8. Nekwasi, sakatera chinamba isano na isatu. Yogeri yake agose mwangete. Yogeri yake. Sore ekemo. Amatera chinamba isano na isatu. Matera namba 8. Matera namba 8 asikabuli kurwa brogoro. Sana ganare kobolia abadikon nabadikonesi nyabadikoni bago isana gutende nebo siamna litwa koraso gusangerije sadaka injuga tiaiga senge njogo sangerije sadaka omogo tene naga iga nebitabo byeino tolete tobeko toirane toisaranse tara toko nyaro tara bakaria neto veregas veragatia ora tume kurwari o monta koletere eko era sadaka ego soige tabo kyo sasimanya sai okay na debrunga abadi kon baber bagende para uchirogoro abatulega tocha ndara bali babo sangerie bitabo mage katinda barora ya sarabu somo tao korora ogo tene na abu origeri yabanta abu origeri go tiagwe sokorwa asiago sore jua rapasa maiga asiago alabu mo matene na anaya ayetene na gaga oyo mabera go ndatene na oyo ndenga inya bera bagendo matene roguralia maigura yale atene roguralia oyo maende parogoro narorire oyo moko ende parogoro utara se bali bali rogoralia kona de bratambe mage ko yo bali greti agwese bipande ukaboko kwane wokorio oyo nara rogoro ai do si andoro kayo mo di konese ayo bati konimbayo Asiago kai wagenda Asiaga sore nyoko igwete lyogie lyo tegocha
bonya chichu twasa mwalika nyomo pasta ya chichu kwaya. Gotera tigango tusabe ase ng'encho ye sadaka
omonene tata nyasaye mbuyamo nasinga encha obuya bwawo naende mbuyamo nasinga encha abana bawo bakuruwereire ase birasoa ebikola emirimo emiya byaye byogocha kwawo eria kabere owancha kwawo koreka sons ase erieta Yesu Kristo omotoro oito amina. Kero mwakorire molete sadaka eyo chimaigaiga endeso ase bali bawusekanete bono omosomba bomonene ngokwanale buna nyasara amorage akwane na intweri tkolia lero no mwenge lakini omotamba asamangana basa matara mbale nga bagote banga chinga kyaitu amwaliganirie karuka abanjwa me ya Kristo Yesu na bakwani mbuya mure itaba buna mure tini hallelujah amen. God is good and all the time tuamwire ni Nyasaye itu mbuya mono ase mangana amanene adokoleira asubugima bwaitu oyo obeyo mwegenwa uturindiri naende habari njema niringa ntwawa moya sirutukulia lero amangana manene Nyasaye agokoleire asubugima obu na ichankoleire nugutwanchira gucha asubusibwae omusasima ase kene nasumwika na abariganirie mwachire lero kegima ase ng'encho yogusasima ase litukeriga lie sabato au mwabaire chichume chichionsi ibere mwabaire mogotegerera eriogi ria Nyasaye naende lero natotegerere buna omonene oitu arakwane namanyire mbare batamanyete yango dara for example bari batamanyete bari bomanyete okay mbale ngamutanya kondora mbale ngabatandu chiba kabono Elieta Pastor Nixon Matara seite kale ya cheki buwas ndo chaplain school ekonwa Kenya secondary mangana ya kirense wa ekire yoro kyamarira umotoria incho moyoro sire kuganya uche umotoria incho natali ensenyembe natalire are kobwanka nyoyungira neaseberi o motoya incho incheweka narosienchera o motoya incho waugusaba nokorera kwane umotoya incho natari ensenye mbe natari are korwanka nyoyungira neaseberi umotoya incho monono ito tata Nyasaye bontu akubulire ng'ensini yawo bontu kwanire otomuse gochasa asure asikiro kyobonene chinkoro cheito chichurune lingana lyawo toba batenengu asobokale na kale twasabira kwegenda meya Yesu oyo mutori ito amen. Twabaire tokuligeria amangana amanene a Nyasaye
ayabaire agotubekang'e ase eng'encho y'ogotoleka gwa kare na kare. Twabaire tokora Nyasaye bunare omuya ase mwanya bantu. Twarone Nyasaye bunare omuya ase obugima bwaitu. Twarone Nyasaye bunabaire ogotokwanira abanene n'abake. Twarone Nyasaye bunagotorangeria abanda n'abataka. Twarone Nyasaye buna akorangeria abantu bonsi abarasenseye. Twarone Nyasaye buna anjete abantu bonsi nakigekobera amaliko a Nyasaye agoteba na kinyasaye ayanjete goitaki ense goitakamurwa omwana oye oreng'aki omomaima elinde montonde oramwanche takorang'aki tasira abe n'obogima bwariri bwa kare na kare. Nyasaye oyo iga nere twabaire togokwana nge twakwana gatiang'a onye tari Nyasaye oyo kanga ntoikaranse tinsa onye tari Nyasaye oyo kanga ntobwati enchiri ya kare na kare ase eng'encho y'ogotwancha none ke twarenga ababe Nyasaye tabara omwana oyo nonoibwa eng'encho enene akamwanchira okwasa omusaraba yerinde abe embori yaito yerinde atorosie toba abasani ba Nyasaye. Haleluya. Abantu bakire rero nabo bararengerera ng'a nimbarandigeka mbachakire ng'a ewiki entang'ani karandiga eyakabiri nkarachakaiga ona matangazo karandigu katangaziwe ukuyuma ng'ente kiokorong'a gekulima na inche ndime nakio basa bono tigari nche nakonye tuchinguru riri narenge piechi etwakarandirie nechinguru chinene mbarenga monyigwete baketundu bali igo namo bali rogoro kanyeka ose bono talibo igabwo ekegwada nekenene ninche ndaro byangu weonchi Nyasaye ni tare naye una tata Nyasaye ligane liao amakonda ena yao na intuna bao bono toe kiriora kerato wenere gokora makonda yabe buya elitali auli bakwe gokora nganto kuane igo otoe chinguru ase elitali ya Yesu owanja kwa okoreke ebirecha bira bitogonyerwe bibu ase elitali ya Yesu bono kwana na intu buno orarorera abe buya ime ya Yesu oyoro motorio ito bono lingana tokoegera lero etokoegera lingana ligoteba how can we escape if or when we ignore such great salvation? How can we escape when we neglect such great salvation? Mokomo songo kanyeti. Josi. Jore kam. Josi bingine ntiringa asete ko gambia rerot.
no dango kanye kamore na josi yamba bote batomire banjani ina kitoretorie ekere tuangire ogotoreka okonene kunoko ina kitoretorie tutaponaje tukiwa tumekataa wokovu mkuu kama huu. One day our God is coming. One day our Savior is coming. One day our Father is coming. One day our Provider is coming. And is coming in His hand, just rewarding each and everyone. It's coming. Ngoja omoneno oyo okare igoro okorukunyasae ngoji chare oteba akane kero monto unokora kwa wakoreta ngaki